Karibu na ando mwachumuligirili ando siya sole kigma murubuli netuwani ya getembe tongere usangamo ensemo ya kabire ekatoko manyia aliyari amanene asechinga zeti usasa magazeti. Karibu ekatoko sangonsi unyerenga tuwata mangana kuresi gazeti ili ya Taifa Leo, mangana alikire kuresi gazeti ya The Standard, na buiga mangana alikire kuresi gazeti ya The Daily Nation. Na akira mangana yonsi toku kumanya ekingi nchunga ndago tubuatia tuwanga agotonyora aso mtandao Gatembe TV, YouTube, Gatembe TV, Facebook emambia bono murobuli netuwani ya Gatembe emambi iga Thursday edition. Karibu tugenda soma gazeti Matilda. Gazeti ya The Standard yeri tukoria rero yukwandira Trump hits again. Trump hits again na ndebono niko atuomire asentunda yende aseki kiagera ni naganyara te komenta nande chinse nye kurasa rugongoro Africa akanyara kobeka chinse chindinye asi chinse chiri chitabone tikutwara usechiri chirachi koba blocked chitachi konyara gutwara obwe orwembereri nabo igobwa matobya nenseri ya Marekani. USA. Yes. United States of America. Nabo igonto bati umona chevina oiga umanyekana na Justice Mohamed Ibrahim oyo osirete wagema wae litko regore na yare asigazeti ya The Standard yeritko rero. Okay, kuliendaje? Bona gaiga mateje no saligo oranya kubaereza. Taifa lero mbwate giga mapema kuruga bwa seri kire ga mapema mutugi ga bunigeri kirenga kuliendaje umwancho muligeri no mwancho mategerero Gatembe FM 102.7 mapema cheki papa mapema arafu baba egazeti yawe likire kegusi ege songere kire ayenga kyokora kwa someke gusi. Okay. Tokada bwango asi gazeti ya The Daily Nation bono mambia gazeti iga ibwato mugano akorushiko kigma yukonera Jirongo Death Mystery igaru konera igoro yugo kwa yo kabiro mujumbe rugali nereseiras Jirongo kolinde gazeti iga semangana au maboli abolire nga inenga kichirongo asiritu mabwaye ngikiale komoira ensemo ya Naivasa nga kiandake company egalili company bus company yanyara kabaga korumbo sikono ngikyalenge yuzira magana konyora epechi ya 4 na 5 igoro ya nyagusira Cyrus Jirongo ODM without Raila MP's blood defections nabokora kurusikuge yabo igochube chigata na kabere chuwate abarayiga bake ebechamelia ODM agona bawatabanga ODM etabwate Raila Odinga intu ya yanga soka tuli kuruororo gati abarayi bali bagoseri go sokura sichame yo ngamwana Carol Omondi mujumbe Osuba South Edwin Sifuna umuseneta Nairobi, Richard Onyonka umuseneta Okisi, Kalaba Amisi umujumbe Osaboti, Anthony Kibagende umujumbe Kitu Chache South, Babu Wino umujumbe Embakasi East, Nabayigo Makinyamita umujumbe Uriri. Abuwe negatia bajumbe bali batebira mwana baseneta nganchira teyo turabasepati gonyera ira tayo wikatosoke kuruora toenda sepati ili turanyara gwancha ntwa banyere ngayigo sobago cyakosoa ayose yanyore ansegazeti nejibechi chiagatana kabere gazeti ya The Daily Nation kati ukoroke mangana likira sepechi ya isiku gazeti ya Taifa Leo watabanga kuliendaje na atekota mugako sokoro nkorogo ego bolinga ngakiona ya lenge okukwa ya Jirongo na kia lingu kukwa Jirongo hata mbunge wa Rugari bwana Cyrus Jirongo huenda alifariki dunia kutokana na majeraha aliyopata katika ajali ya gari iliyotokea December 13th. Lakini maswali kadhaa ambayo hayajibiwa yamewaacha wengi hususan familia na marafiki zake huku akiendelea kutafuta kweli kamili kuhusu kifo chake. Mabuli mange ni kaganda ko matia chia mata na basani nganga kiwana akwete nkiege kia lenge ngakiukwa kwa lenge na mangana likirichube cha kabiri gazeti ya Taifa Leo Matilda. Ase gazeti ya The Standard gukwandire ingana yumra ibwense America umuske Donald Trump oibono nande unyare komenta chinsenye igatiye chinse chiribono chirache konyora agusema chiko arachiko kongera asogoswa asinseri ya America apuna bono apamenyikura asinseri ya Burundi bono nigo marangi kosebobwate
igo babwate restrictions kusemba kunyara ko minyoka gucha senseri ya Marekani ase obo rais na kubwa mono ensi ya Tanzania nero litukore ya Jumanne ligo na ndio moske Donald Trump anyara comment senseri ya Tanzania kati chinse chiri tubona takorigere wakege mabona bamenye bensi ya Tanzania bali bamenye ta sensi ya America ngabange babo nigo bakomenya gwetania gose banyara gwetania matukari abekire kolengana ne visa yabo ikikeirire enseri ya Marekani nande banyara kumukyo kubwo batabuna ensi ya Tanzania nero bono nebonete kumurikira ukigima gose abamenye bensi ya Tanzania bono bali bagoso asensi ya Marekani nigo umubaro oranyare gokya asinchira ya bene kigima nabuigo ekire gukonera full restriction chinse chiri chimbore kire gose cyatangira ukigima njinyara kubotoka abamenye gocha sensi ya Marekani bono bono ensi ya Democratic Republic of Congo DRC nabuigo ensi ya Somalia otitige ya Burundi nabuigo Tanzania barabu nabo bakogenda lakini no mubaro moke koso mubaro raso ya sensi ya America nigoro moke korende libori nigori atigere wacha sensi ya Kenya ninkige kogera andake yarorekane buna chinse chiri chionchukane nensi ya Kenya bono nigo chikendete gutangwa kigima koso mubaro bwabamenyi bali bakogenda nensi ya America bagendete ogenderete okeigwa nekiro bono pate biringa andake no nyensi ya Kenya no nyarorokana nga ne batoro mbere ligo cha sensi ya Marekani abakenya tibali safe uchamo tukale busyo abakenya bagoso asenseri ya America na oparanyore chinga kichingo sana kubwa murabuna bono asegati chinse chiri chimentri buna bono enseri ya South Sudan na araba menyi bechinse mecho nigo bono babwate getiro gose negetiro sana ogate buna utayona kwa mbali lakini utafika yani bako na America sema hapo nyerora se online onyero mutandao tokonyara kugenda ikiagire ensi ino yatwarira bwapa nte boro no botutukano n'enseri ya America igo bali bayigete kogenda barabuna bagotigara onye kuigete konyoro kwa bwatete emiroberi erie bwenerete barabuna bakogendera kobera mbara abangi baira ni gwasoro gongoro Africa ikiagera amasakarabo ataikiraneti batabwati batarichi citizens charoro osimba bwatete amachiko konyoro umuntu akagenda visa ya mwana takogenda visit gosine metinyi sita ogendiro menyirorore myaka etane tibono amachiko buna yo abiri gakobuno narairiri restrictions echiga chabeke turare kuboryo kaneke igo mwana onerinire transformer nare safe kiarna igete koenda no daringa na igete koenda abwata masakarari abwenerete aga ni iri asinseri ya America mapema onya kabwata masakarari rirori nabo narasa bona ogetire sige karonkorogo bali babangite guchikogendeze ya America samutkale bosi na bakogenda lakini egetirongeraro okay mugano yini gora sepeji akana segazeti ya The Standard iri tukoria rero ekero kurigerio mugano yo andake gukonera igoro yo morai bwenselia America ne Donald Trump gutanga ensi ya Tanzania na bigo Tanzania gonyibeka sinse chinde chiri chitalioso America echo morai bwense yo kanire nyori chinse chingamona ensi ya Angola, Benin, Cote d'Ivoire, Gabon, Gambia, Malawi, Mauritania, Nigeria, Senegal, Zambia na Zimbabwe chinse chyo ninchiri omurai bwensi ya America Donald Trump atabiringa tagane tikora bamenyibe chinse chibakogenda ensi ya America kuwatikana ne chinse chinchibwa tyobo ndio bya nabayigo chinse machiri chokora obutukibo bosalia chinse cyabo magana yose nyora asegazeri ya Taifa Leo page 8 kerobo ige page yo kwanira egwatuka ensi ya Sudan kwa ensi entagani kegima yobosalia obonene nabo igo obutokwa mwanya bantu nokuonererwa asorongorwa Africa ya mocha nyora yonsi omonchubuligiri ya sorongorwa Africa ekorokolili amagana yomonchubuligiri gazeti ga emabyabono nigo egenda tekwerera mangana ao kulinde gogoswa gazeti ya Taifa Leo kuire epechi ya Kalenga epeji ya kane bono mambia ukonera kesi ya mauaji mshukiwa ataka jaji jiondoe ukonera oyokage omokagirwa abo boiti William Tenye top Cohen akurukunga Sara Wairimu nigo bono aganiri ekigambero goseniga aganiri omowakiri oye wetigia eme gotiga weti gwerusharani asekesi ekyo ekimubwata ntigoro yo oboitebwa gosoboiti William Tenye top Cohen kugata nakeli agotaba kolengana Wairimu agotabanganige kegambero getera mwali bagali okwegerera nakomwanchira omwakiri yo ye kurubo shahidi kuresamo yae ase ekinekyo kimubwateneti asono aganetinga efaire yunyara ko bagekura sekigambere kenene eligere agendere kugamba no mona chibi no ogosoma kiro mwao iyo zina magana likire chibe chicha kanega zeti ya Taifa Leo by day Sara Wairimu gambire kinege sana
sana to baisa kubwate no mana mano yoboiti obaire anse kigambira sekitambe ande uyaetere. Maamuzi ya mahakama yalivyopiga break utawala wa Kenya Kwanza 2025 yuko na chagwe kigambiro iguru ya merobeli au ya bige twino murai wense William Ruto nigo okora asigaziti bechakane niganda kigambiro eken ekokora kane kambiro ni ya kirmerobeli yo asiguti ni merobeli ndena gotabanga te tilikoenda na nigakona mamincha yeri chiko namangana likiricho bechakane gazeti ya Taifa Leo. Matilda Asepeji kumi gazeti ya The Standard whatever senior school placements begin Friday amid transition concerns aborokiwa bakora ya matemi grade gya kianda bono kirobago swa grade kelike kumi mwaka gocha niko bono kolengana ne serikali wizara ili yechisemi yanyari kubabeka chiskuru chiribo bonete goswa ayo bono ekera baboligo sena borokiwa bonsi banyare konyora amachibwa yugo chakira litukori ankyo litukori ejuma kwetera ase SMS ayuko patikana no yore omo principal secretary kusomoli ke botambi ase amangana basic education omoske Julius Bitoko yubono nyarita kotabuna serikali yakole gose nigo aborokiwa bonsi banyare konyorerwa chiskuru aborokiwa bonsi bakore grade ye kiana mbachikonyora chiskuru bagosa chichi secondary aiga ase NC ya Kenya nekiro bono egotabuna umorobele 100% transition ngakiro umorokiwa nyarita kwikaransera matemo ayo nale neribaga rio gosoa ase eskuru eri arachikobeko gose eri arachikonyora bono ebekire ne wizara eyo korende kukwanirire amangana ya school fees mono aiga ekire gotebero bona ase public boarding chiskuru che serikali chiri boarding national schools chiri chiskuru che goropi ni goborokiwa bonente waka na school fees ya 53,554 Nabo igo extra county schools aborokiwa mbachiwaka na about 45,554 nabo igo county schools aborokiwa bakane chiribu mirongo ene nabo igo declared capacity iyo bone korokiwa na 1.5 million senior school spaces amabaga narororo ayu asichi senior school ngamabaga aisene million yamo enugutaisano gose million yamo nenusu nabo igo extra capacity bono ekiro tokorigire yaboroki wabali banyara okora matemu na boigo amabaga ali aroro nga amabaga ati gutigara ale vacant usata bwati yaboroki wa ange chiribu chiminye nekire ukwanara capitation chibesa chiri serikali wakana gose school fees ya serikali wakana 22,244 palana paia aso mwaka serikali nige wakana romoroki wa chibesa chire chiribo mirongo ebere na ibere na chimi ibere nabo igo egotobuna the government is targeting 100% transition serikali nige ligete kwenekia aborkiwa bonsi banyalire kogenda ase the next level ya masomo yani aborokiwa bali bakurigire digia kyana bakorera rokorinde bagendere na masomo umugano uyu yanyorera nyare ko manyamange ase gazeti ya The Standard page ya 10 nabo igo asense meyoyo kurase bigambiro ngukwanerere umuwaziri w'ikiganje ge serikali Muske John Mbadi nabo igo mwatone general Dorcas Odor nigo bono banyare gosoerwa kuseba nyare gosoro bosibwe kigambiro kubotekana noko ne gose no gwanchira serikali enyare konya chishea cha Safaricom kucha asense igende kurende inengana erasike gambiro kirota Mbadi and Attorney General Sud offer Safaricom's state shares sell ukoni wa wechisha cha Safaricom ukubono kwale tiringa 19 aiga asense ya Kenya. The Daily Nation page 7 nago kwanira Health Ministry probes Nakuru Hospital over fraud negligence. Egotobekaranga nigo wizara iliya wachenu bono ya cha kirobolingo libo tukibotinde ansi kitali ya mwasa Somalia Nakuru yutu ya nyaraka mtoko mwelekera kai genya kitali ya Mazoleda Hospital yutu ka Nakuru asogo taikirania machiko abe na yoko leda baroire ni maiga yomu swati wa mabuwa vatendiko siru mabuwa ase mangana aliya manyagitali go taira ejikumu engia kwa nomo waziri buwabo chenu Aiden Duale igo atebirunga isikopa mangana unaba ye kene ni nyagitali yu ibwateli bali ya bene linene liyo chikosekwa limo lioka mangana alikile chibichikata na kabiri gazeti ya The Daily Nation. ODM lawmakers plotting exit before 227 general election egotobekaranga igo aba rose machiko kurase chamelia ODM
igati yabo Edwin Sefona na bande abarobere cyuko nganya kurwa se chameyo kerotogo ika umwaka bw'ikirwe na 1975 ebere watana kelinga ndake uyole ko babeka se chameyo baga neti ne Raila Amolo Odinga uyo nyara ko baga gushira mabwae iyo zina mangana kibe cheka 5 na kabere igazeti ne ya Daily Nation kero kumulekera chibe chicheka 5 gatatu nengana boigo ere ase gazeti ya Taifa Leo ase chibe chicheka ti ngokwanira gazeti ya Taifa Leo epechi ya gatano alimo nibwatubugano uyuboigo urase pechi ga epechi ya gatano gatatu ya The Daily Nation a county splurge millions on workshops egotebekranga oroboti rwabongo mono urukwenekiwa nomulingoli bw'ekisabu kye serikali e control budget Daktari Margaret Nyakango nigorokoro kinga e county ya Kitui Kajiado na Kakamega igati county ri ya tumeka kibasi nyinge kema asisa bali choko enda isiko ich county echo nabayigo asamangana yo jaba MCA abuba abanyara ba usali milioni chinyinge asemerobeli yabo ya bene yonsira mangana likira gazeti kolende kolena Robert Rwabongo monokurase omulingoli w'isabu kya serikali Margaret Nyakango irokoro kinga chi county 35 nemo nigo chiatumia gotani chi miliona chimisano asisabali asekwote eiga entangani ya 2025-2026 finance year yugo chakiro mutinyi uliyo gatana na kabere ku mutinyi oikomina limo yonsira mangana likira chibe chi cheka tana gatatu mambia bono igazeti ni ya The Daily Nation Matilda. Ase gazeti ya The Standard na boigwase peji ya kabere mulikirete kuse roboti urobono rwanyalete kubota kwa CCTV na kuse CCTV kamera chanyalete kumurekerwa kubwa mono chinsemo chiria ase mubasokano onyarete gukorekana ritikoria Jumamosi kero Mosque Cyrus Ejirongo asireti ubugima bwae na boigo umubali oyo ore oyubwe family eyo sebwe ya mateyo oyo manyakana tumne pathologist anyarete gukwanira ningi kerete kuse ekera banyarete kubara umubiri oyo ningi kerete Jirongo gustire ubugima bwae na korengana ne pathologist nigo Jirongo asireti ubugima bwae kubatakana kiribuna nigo anyarete konyora chingo matintindi asege kubakiae ase enda eyaye na boigo ase egitekyo mugongo gose spinal injuries ekyobono keretere gosiria ubugima bwae na boigo nigo engane iga yanyare kubokia mabirira matindi kubwatakana kiri na machiko apara tari kubwatiwe ikiagira ase umupasukano wiga bono driver gose oyoro montere bobwigari nene na boigo Mosque Jirongo ngabonsi mpaligereire asa momocho ayo anyarte gukorekana ase chinsemo echo nigo Yotabona tariki 13 nari omubasukano yo nyarete gukorekana kurende nekiro bono engane yo yanyare gukiria kurimya maberera konyora chakire kuyuka buna Mosque Jirongo nabetega korera buna obugima bwae bwanyare ko goso obugima bwae nigo borasako kubwatikana na siasa embe kuse negati yo burai kusokongusana na abantu gete kurende nigo mubari yo nyarete koneke buna nomubasukano yo korekanete no roirerete gusiria ubugima bwae nabo igo tubwate eiga mona chebina yo igo manyakanete buna Ibrahim oyo bono onyarete koba ase gusonyare koba se kigambiro ekenene gose Supreme Court yense ya Kenya oyo manyakanete buna Mohamed Kandar Ibrahim oyo bono onyarete koba ka okore mirime ya kima bono onyarete gutumuka litko rigoro whatever he has served under 3 chief justices since the 2010 constitution was enacted. Obedience abana chebina abanene gusaba CJ abanene batatu kagukora emirimo. The Supreme Court judge is also credited with, among others, laying a foundation for the Apex Court. Yani onye rekoba kako yeti kose kawotenegati iye chinsemo chiricho wetia machiko ayo anyareko gera ikigambiro kenene kigima kiyense ya Kenya kiabireke gukora emirimo asinchira eri endonge. Muganore oireri baga sepeji ya gatatu. Komyo kabunga gazeti ya The Daily Nation. Wano yubugo sirakwa yo Justice Ibrahim Mohamed ni goli kiri chibichiko mena kabere nakumanyanga kimu na chibino yo nyara kabaga ko rwali gwa enseri ya India gekeke kema gayo kuyirani wogo cha Kenya sinya Kitalia City ya City mabuaye asobono mu president w'Ugambiro nere Chief Justice Martha Koome amwatire koba umune chibina uyolet utigirisa ngone ase sector iri yebigambero na kuligiria emangananda likirisiga gazeti ya Taifa Leo
no kuligiriria ase gazeti ya YouTube ya gatatu ODM ya yumba bila Raila huko lalama zikizidi igo liberali tendi na bigo lio manali tendi genda te korekiwa gati ase chama ya ODM asubigo bono abangi bakongusana na Kirege ikubugatikana nenyuamo ya chama yo ya ODM UDA munchu muligirili nyora magana ichiwe chiatana kabiri gazeti ni ya Taifa Leo karo kuligirili gazeti yo anabakora chibe chichia kabiri amugano igaso bono abagaka kurasege ukiriga baruya nigobanya reko bakumwatura Cyrus Jirongo nabo yokorwa embo yaye asi kolengana nabarabo igati ababa aiba kabira barayi abanene agusaba waziri unabona waziri mukoro Noah Wekesa uyu mwatire Jirongo koba omuntu bwato moyo bw'abantu nabo yigo amangana manga siasa uyu bwato musoma moyo bwe siasa unsaliwa so Cyrus Jirongo chombere ngabayirira chombe mbaraira nane chingo katoti koli bona ini ndagiro kane tiko chikolia masema tatu waragira sana tata Umete county kiakuru. Okay. Omanye kere county ne bwate mira gose we naro yabo kere gesako. Okay, there is no any problem. Lakini nina chirongo nere oyo nesucha papa oneli sucha oyo kanga bono mnanje ngwana ntebi mukungu ansi boro chinkonye ngenda chiro chokiara na chinda nyare kubuguli straight Ase peje kwa na gatano ase bali bagusangia birengerero Winnie Odinga's outspokenness signals the urgency of a generational reset in ODM enchira omosubatio yoiga omwana Winnie Odinga uyore omwana wa Raila Odinga arokanire gukwana na boigo ekiro kuligiriga ti oborai na boigo butenene bwekya mukiriga ODM na andake mbali kumera na ase chinkwana chapo eyo koro kimuna nabo andake asubutenene wa ODM nande na bwa monchorero aganeri aroro kigima numugano ireri bagase peji 15 ase gazeti ya The Standard yeritko riarero na boigo omoske urumbuiga Kenyatta ritko rigoro niguhona nyarete usanga negati abasae abo bono asanyarete kubole una abasae banyare ugwetuma abasae banyare gwetenenera na boigo korigia amabaga yemeremo amabaga yoborai aiga asensi ya Kenya kirawo tabuna abasae tari abarai bankyo kurende nabarai bali ne chinguru baboneta gukora emirimo ekero bali ne chinguru nabo igubuna bono abangi bastombeta nande babwate obumanyi ebwigoro mono amangana yo murai bwense mukoro Uhuru Kenyatta akoni abasaye beso ya siasa Uhuru nigali kwenye kuwa na abaide ya somo sangerekano bu mwaka ase somo sangerekano bu mwaka ase university yoborai ya egoseke mekeli ase university ya IGAD awo asomo kutando yo musangerekana ase bono aganiria abasaye goso na sabaga yoborai na kubulia oborai aiga Kenya ekero kuligiria amangana alikira gazeti ya Taifa Lepe cyo mwali kegima na CBT ekere gumolekera omugosoli giata yokurunga Onesimus Dembele bwekera bukiria PSG unyara kubaga ko bwa tusogose ewege kombe kyo mwaka mugosoli mya na bande boyigo omwaka 2025 abande boyigo banyara ko bagwaturwa asobo buyobuo ngamo no omugosoli egosobo buyobuo abagosoli abaya 2025 ngamona Bedre Gonzalez wetikira bukiria Barcelona Lamine Yamal wekira na Ravina Diaz abo yigo batoirwe koba abagosoli ebiata abaya ase kombe kyosobo bwa 2025 ekerokuliria yonsi gazeti ya Taifa Leo nyonyore epechi iyo moelio ayanda mangi kurubitina bukwemanyi abigo kerotongerera kunyaligiria ase amagazeti lakini boyigo unyolenga bimano aombienda takwena kiwa nekero kelio mwanchumo ligirili okwemanya gazeti ya The Daily Nation kurachi standing au igoro ya mamiranio nechikosoli au gazeti ya The Daily Nation matida nonkora yekolera sensomo yane agwasa magazeti Ukorogo I wish you a Merry Christmas yes dunga kutarata ni usali gare ni chokote ni yuko kuma digere ya gazeti yao otote okay okay, there is no problem. Nande wajanga jisire kwanza. Titiri kwa kwana. You wish me a Merry Christmas, totally and a Happy New Year. Okay, no problem. Kige wachali tagani. Tali sukwe Christmas ke wache tagani. Mapema.
Yes. Lakini ngenga kiwatanga na bonte. Okay. Ngai wachete mwanchione ngai wachete tente ngai wachete kia baba ngai wachete. Okay, bono gaiga leo ni siku ya Alhamisi Disemba tarehe 18 mwaka ni 2025. Taifa leo peji 3 mapema peji 3 leo tule ntate ko mwanchi ntate ko munyakieni papa umwane kieni gitire chano isakorire mama ke mundo tindiko kungaina asuri urase radio ayebono kara lira mato yani morora mato. Okay, urase TV morora maiso mapema nchirimete sezi. Okay, omogene tutubwatari tukoria lero nigakorukwa Malikia Waithera wanate akairetu urekega bio. Okay, tubaye gochagi gaiga nigabwate miaka only 25 years 25 only years. Okay, nigaru omotaramu sana ase mangana teknolojia tikinyara gukwa na seki gusi time teknolojia gentoki teknolojia ni Kerero. Okay, asa mangana ye kerero mapema na ndibono mangana ye kerero ya mawasiliano, yani mangana ye kerero yo mawasiliano. What is mawasiliano madam? Wairania. Yo wairani bwa mangana mapema esikati to te. Okay, asa mangana bwereri bwa mangana no ayite kamiri kabisa nani naganche te koruga papa geteke negunietu ke kona egunietu ke kona echire bituma igere Waithera agendere kuragira buna etakire kya nanche te koruga. Okay. Amangana yokorika amasairi no anchete saiti asande nanchete gotarira abasani nanchete kutaria nanchete gotaratara gigabu igegeita oigore astoko myoka immediately nali asomanyete butambe mapema. Leo ni siku ya Alhamisi buna nakubatebia Disemba tarehe 18 mwaka ni 2025. Taifa lero peji kianda dondosa hapa na pale. Bono gaiga ngokoira paka USA papa poop Hollywood igaiga Mungu anale gaiga ole akitenko sana ibakurukanga nere akitenko sana ibakurukanga Liam Neeson kaite bali mongorio chi movie ngorara more Liam Neeson buna gwakti gigaria bono yoiga omosubati nakara omoberere gesinzi okorukunere Pamela Anderson igatagete Liam Neeson ne chinguru bono Liam Neeson akamotebinche gaki ase konyara nche negasiane nkokorangeri tu act chi movie talinga nigo ngotagete aiga negasio gwakti tuakora tuagenda asobwenge ntigane igo Pamela Anderson kaite nkorra muri Pamela Anderson ba gwaktigana nani Liam Neeson ba gwaktigigaria kaite nkorari muri chi movie igagoteba gaiganga mosbate ombere yekeni. Okay, abuni go tuarenge asa korokwa Hollywood Musibati omereriki. obere Liam Neeson ekeni Ngeni ase Kiswahili yani kibali geta. ugandira sari amotagete serious mamake muntu. Okay, oinu molikione igaigani gekurwa sensemo ya mashirika. Okay, korugiga bunko ire mbaka sakurukwa Kopi igani gegotoka sakurukwa Uingereza papa around ye ajesu kwegora gotarinde. Okay, no problem bono gaiga munyagitali na bale taba abantu gabu barwaire akabaleta kabisa serious bakaikaranza na ukwa na bale 1 2 3 4 5 akamakuru akabaorokiga muroche dossier ige ekonuri sana ngaki Yesu dossier ekonuri sana ngaki Yesu dossier akabaoroki nereri tindi moja tindi mbili pipi kazoea ekiakobaoroki na marua akabaoroki nga amarua ya
amarua ya munariga amarua ya iga amarua ya iga igakonorisana na nene mono ingaki Yesu kuyuka ngaitero roche katuni ya negi gabu mwancho muligereri. Okay, thanks, very smart, very accurate, very intelligent. Igakonorisana kia minute ni ga minute iga baswati ya bagaka edosi yo around ye Yesu ukwe nkono lire sana igomo manyanga ki omochara na bora toko araro. Okay, oinande mashilika mapema kurusigiga munkwere paka west so na nitandra nsigo so aiga senko baya enseri ya England since mocha West Sussex. Sussex. Okay, nandiansi. Okay. Aigani ya kotebekana nga mpakaji kwa kulewesha vimwana kuosea chera wi musina kale gaiga era tabuati statement ya kwa no mwana tabuati statement ya kwa no mwana erege ntao kora neke erege ntao kora akugore dose akugore ndagire ntindi mapema enyo sai mama ke mundo ye digeri mama no na poko soma aki mama ke mundo tiri ngweneli mpakaji wa kulewesha vimwana aina mangana kurwa se West Sussex means inseri ya Uingereza sikati kiri limuradi kalega limuradi lyo kachapwa te space libaga agota ometonkorogo etalingana yogoseke kiagera sokoro egotena mbakaji wa kulewesha vimwana kuozea jela ligabege tubiara kusenigara chikogundere chera seki ligare gotindia abana agotindia abana nandi obasaria obatacheranse osibori mbakaji no muntu otase agotachera abana nse agobatindi obata aseli jogo tindie kiara tabu ati statement igakogundera iga behind the bus abune kero tuanyorire apali yo mulikione tesani korwa Uingereza mapema ilitiro litingolisoma okay manya gocha sakoro kwanga Westland Nairobi anongo chikukoleka seti ya taifa lero kwa razangu la duniani chombi achuta kutumia maegezo kama gesti wi bona gaiga mungwano uyu nere asenara kwa ndo paki gali na manyire gali kia paki ungwa kanaronye 200 onye paki gochigi gabu bona gali yaye bunanye paki ri gabu gali ya nere erumu yokurara andende kere rumu yokurara no manye tago chana na batoto go chase eru ese gali butambe bona yekirita kamanye kananga egali yae ya bere rochingi mapema abone tako yurusigi gabu agene nerasa kwenda gochi mulikiona korukwa pension mateka abunongo korega seti yane ataifa lero kwa razangu ra duniani na karago wa kwa kolire gazeti mapema wasoro mwanchi muliringa aguno toko ya kolira sama gazeti lakini toko ndo mutumokomoke nyuma kwanyo le never kuna tulige gasengambo ya gatembe chengoro kwa mwana buliro ba Geoffrey Nserigo the Sun lakini talio lioli kasi gazeti Matilda upayekwa no karago ui